Açıldın mı canım? Sevgiyle açıl. Önce bir çalıştırıyorum sevgiyle. Böyle bir pastacılık aparatı olabilir. Evet değerli seyircilerim. Gelecek misafirlere unutulmaz bir tat sunmak istiyorum. Çocuklarınız da çok severler. Bol çikolatalı, kakaolu, güzel bir spangile tatlısı. Sütlü tatlı olup, çikolatası bol, görseli güzel, içinde keki olan güzel bir tatlı için hazır mısınız? Ben hazırım. Hemen malzeme listesini sayıyorum. Neler varmış bakalım spangile tatlımıza. 1 litre süt sevgili seyircilerim. 3 çorba kaşığı kakao, 4 çorba kaşığı un, çok tepeleme dolu değil, normal silmenin bir üstü dolu. 2 tane yumurtanın sarısı, burada 2 çorba kaşığı tereyağı, 100 gram bitter çikolata, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı da suya ihtiyacımız var. Şurada da bir üçlü grup var. Şuradaki özür dilerim dörtlü grup. 1, 2, 3, 4, 5'li grup. Özür dilerim. 5'li grupta da bir kek hazırlayacağım. Hemen anında böyle çırpma teliyle karıştırılmış spangile tatlısının zemininde kek oluyor. İster hazır alabilirsiniz, isterseniz hemen benim yapacağım gibi siz de yapıp güzel böyle yumuşacık, taze taze mis gibi bir kek olacak. Efendim şimdi burada da kekimizde 1 çay bardağı toz şeker, 1 paket kabartma tozu, 2 yumurta, 2 çorba kaşığı un, 1 çorba kaşığı kakaoya ihtiyacımız var. Ama önce tatlı diyor, tatlıyla başlıyoruz. Tatlımızı güzel böyle gelecek olan, yiyecek olanları düşünüyoruz. Onlara karşı sevgimizi kat ve kat artırıyor. Pozitif enerjimizle yapmış olduğumuz tatlar ve lezzetler daha güzel oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olur inşallah yiyenlere diyor. 1 litre sütü döküyorum. Eğer taze süt bulma imkanınız olursa daha da güzel olur. Evet efendim 1 su bardağı 200 mililitrelik kaç grammış 1 su bardağı hemen karşıya not yazdım çünkü gramaj isteyen seyircilerim için 170 gram geliyor. Efendim burada 3 çorba kaşığı kakao aldım tencerenin içerisine, ocağın altını kısık olarak yaktım. Kıymetli seyircilerim şimdi önce kakao, şeker, unu daha koymadım. Kakaonun bir erimesini istiyorum. Güzel rengini verir. Çikolata görüntüsüne müthiş bir destek verir ondan dolayı. Önce kendi başına bir süt ile açılsın. Açıldın mı canım? Sevgiyle açıl. Açıl ki yiyenler de zihinlerde güzel bir tat olarak kal olur mu? Evet. Şimdi 4 çorba kaşığı unumuzu da döküyoruz. Döktük. Onu da karıştırıyor ve içerisine şimdi 2 tane yumurtanın sarısı geliyor. Orijinal bir spangile tatlısı sizler için hazırlıyorum. Yumurtanın bize burada sadece sarıları lazım. Aklarını omlette ya da başka bir tarifte değerlendirebilirsiniz. 2 yumurta sarısını hemen hızlıca tencerenin içerisine alıyorum. Yalnız püf noktası sürekli karıştırarak pişirmemiz gerekiyor bu tatlıyı. Çünkü dibine tutmaması için. Evet efendim şu anda spangile tatlımızın kremasının pişme anını görüyoruz. Bakın görüyor musunuz? Ceylan gözü pıtırcıklar oluyor, buharları çıkıyor. Mutlaka pişirelim. Piştiği zaman güzel lezzetli olur. Evet çırpma teliyle şimdi karıştırıyorum. Bakın bir karıştırayım. Ondan sonra bir durayım. Ceylan gözü oluşlarını görelim. Görüyor musunuz? Böyle güzel sıcak böyle çikolata kokusu evimizde yerini alıyor. Evet. Şimdi ocağın ateşini artık kapatabilirim. Ocağın ateşini kapattıktan hemen sonra sıcaklığıyla eriyecek olan 2 ürün gelecek buraya. 2 çorba kaşığı tereyağı ile birlikte 100 gram bitter çikolatayı buradaki spangile tatlımızın kremasının içerisine alıyorum. Tereyağı ve çikolata eriyecekler. Şimdi yapmamız gereken işlem ara sıra karıştırarak soğutmamız gerekiyor. Neden karıştırıyoruz? Yoksa hiç karıştırmadan bırakırsak topakçıklar oluşur. Gelip gidip karıştıralım, ılık hale gelince suyunu vereceğiz.
Şimdi burası böyle ara ara karıştıracağım. Soğumaya bırakıyorum ve kek yapımına geçiyorum. Değerli seyircilerim, sürekli karıştırıyorum. Ara ara böyle soğuması için hemen kek yapımına geçiyoruz. Kek yapımı çok kolay olacak. Yumuşacık bir kek istiyorum. 2 tane yumurtayı, oda sıcaklığındaki yumurtayı hemen karıştırma kabımın içerisine alıyorum. 1 çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Hiç mikser kullanmadan hemen şöyle jet hızıyla, sevgiyle, çırpma teliyle 2 dakika karıştıracağım. Sonra un, kakao ve kabartma tozu gelecek. Burası içindeki minik kek parçaları olacak. Yumurtayı şekerle birlikte çırpma telim ile şöyle hızlı hızlı karışıp şekerin erimesini, biraz da renginin beyazlamasını sağladım. Şimdi geliyoruz. Eleğimi alıyorum. Burada un, kakao ve kabartma tozunu eleğime alacağım. Ve elekten geçireceğim. Elekten geçirince ya da tel süzgeçten geçirdiğinizde neticesi daha iyi olur. Ondan dolayı bu işlemi yapıyorum. Görüyor musunuz? Canım benim. Küçük mü geldin? Ha, şurada köşede yapayım o zaman. Sağa sola dökülmesin, etrafı batırmayayım diye. Bakın görüyor musunuz? Kakaolar pıtırcık pıtırcık duruyorlar sevgili seyirciler. Onun için şöyle yapalım. Neticesi iyi olmuyor. Onlar top top kaldığı zaman güzel rengini verememiş oluyor. Şimdi hemen şuraya dökülenleri de alayım. Tezgahımız temiz olduğu için. Evet, karıştırıyorum. 2 çorba kaşığı kakao, özür dilerim 2 çorba kaşığı un, 1 çorba kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu ile hemen karıştırılıyor. Anında böyle ince bir kek. Spangile'nin keki olacak burası. Canım benim, ne yaptın? Elemek güzel oldu ama etrafına biraz yapıştı. Olsun, sağlık olsun. Evet, bakın 1 kaşık kakao ile hazırladım. Burası hazır. Hiç beklemeden şurada ince bir kek olacak. Kalıbımı yağlıyorum. Ve hemen buradaki kek harcımızı döküyoruz. İncecik ve yumuşacık. İncecik, yumuşacık ve tazecik bir kek olacak. Spangile'nin keki. İsterseniz hazır kek de kullanabilirsiniz. Vaktiniz varsa böyle yaparsanız ama unutulmaz bir tat olur. Ondan dolayı ben bunu böyle yapıyorum. Yavrularımızın özel günlerinde, doğum günlerinde, arkadaşlarıyla buluşma vaktinde, misafir ağırlamada her zaman güzel netice alabileceğimiz bir tatlı. Özel tatlı çünkü. Şöyle yaydım. Fırınım hazır. 180 derece. 10 ile 15 dakika arasında pişiyor ve fırından hemencecik alıyorum. Gitti fırına. İyi yolculuklar canım. Kek pişiyor. Kremamızı soğutma çalışmalarımız devam ediyor. Soğuk suyu buzdolabına koydum. Hatta dondurucuya koydum çünkü buzlu ya da böyle iyi soğuk olması gerekiyor suyun. Ondan dolayı dolaba kaldırdım. Ilık olunca burası buz gibi suyu dökeceğiz. Bir çalıştıracağız. Tatlımızın keki fırında 10 dakika pişti ve soğudu. Bakın soğumuş bir kek, yumuşacık bir kek oldu. Zeminine yağlı kağıt koymayı unutmuşum. Ondan dolayı metalle kesmiyorum. Kalıbıma zarar vermesin. Çünkü bu kalıp tart kalıbı. Başka tariflerde de kullanacağım için. Ama hiç problem yok. Mutfakta çareler bitmez. Hemen normal hamur kesiciği ile kesiyorum. Kekimizi incecik bir kek. Şöyle küp küp doğranmış olup bu kek bardakların içine paylaştırılacak. Yerken böyle minik kek parçaları gelmesi gerekiyor bu tatlıda. Eğer mümkünse böyle taze kek yaparsanız güzel olur. Yoksa da hazır kek de kullanabilirsiniz kıymetli seyircilerim. Evet, şimdi hazırlamış olduğum kekten şimdi içine, bardakların içine kek parçaları atıyorum.
Evet efendim, supangilemizin son finaline doğru yaklaşmış bulunuyoruz. Bir bardak suyu derin dondurucuya koydum. Bakın nasıl güzel böyle dışı buğulanmış, güzel olmuş. Buz parçaları da olabilir. Hangisinin imkanınız varsa olur. Ama suyun soğuk olmasında fayda var sevgili seyircilerim. Şimdi önce tamamen oda sıcaklığına gelmiş olan kremamızı mikserle çalışacağım. Sonra suyunu vermeye başlayacağım. Kekler şu anda kup bardakların içerisine paylaştırıldı. Önce bir çalıştırıyorum sevgiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Suyunu vermeden önce bir çalıştırıyoruz. Şu akıcılığı bir yakalıyoruz. Parlaklığa bir ulaşmamız gerekiyor. Şimdi yavaş yavaş suyu döküyorum. Bir bardak 200 mililitrelik soğuk su ile çalıştırıyorum. 3 dakika. Haydi bakalım. Düşük devirde. Supangilemizin kıvamı ortaya çıktı. Bakın ne güzel akıyor. Görüyor musunuz? Sevgiyle yumuşacık, damaklarda unutulmaz bir tat olarak yerini alacak. Çünkü her şeyi sıfırdan kendimiz yaptık. Orijinal bir supangile tarifini paylaşıyorum sizlerle. Şimdi kepçe olabilir. Böyle bir pastacılık aparatı olabilir. İmkanınız neye müsait ise onu içine alıp sonra da bardakların içerisine paylaştıracağım. Böyle bir şey yoksa da normal kepçeyle de paylaşımı yapabilirsiniz. Ama böyle olursa da güzel oluyor. Hani şık sunumlar deniyor ya, onu yapmaya çalışıyorum. Evet, kapağını kapattım. Şimdi şuradan başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Heyecanlı bir an. Yaklaşıyorum ve bırakıyorum. Evet, sevgiyle iniş tamamlandı. Şimdi kalorisi yüksek bir tatlı. Çok aşırı dolu olsun istemiyorum. Hemen yandakine geliyorum. 10 tane bardağım var. 10 bardağı paylaştırmayı planlıyorum. Aparatımız sayesinde hiç bardakların kenarına dökülmeden supangile tatlımızı paylaştırdık. Şimdi 10 adet çıktı. Buzdolabına götürüyorum. 1-2 saat soğuyacak. Ondan sonra da servis vakti. Üzerini süsleyeceğim. Beyaz çikolata ve sütlü çikolata ile. İsterseniz meyve çeşitleri, fındık fıstık da koyabilirsiniz. Evet efendim, şu anda supangile tatlımız hazır. Çikolatamızı havuz soyacağı ile güzelce çektim. Şimdi beyaz ve sütlü çikolatayı yan yana koyacağım. Fındık, fıstık, mevsimine göre çilek, muz, kivi, Allah ne verdiyse koyabilirsiniz, süsleyebilirsiniz. Tamamen bu konuda serbestsiniz kıymetli seyircilerim. Bakın bu çikolatalı olduğu için yine çikolata kombinasyonu devam etsin düşüncesiyle böyle çifte bir çikolatalı yapmak istedim. Sütlü çikolata ve beyaz fil dişi çikolatayı şu anda supangile tatlımızın üzerine almış bulunuyorum. Sıra geldi tatlımızın doku testini paylaşmaya. Doku testinde şimdi kıvamını sizlerle paylaşacağım. Şöyle kaşığımı daldırıyorum. Bakın şu güzelliğe bakın. Kıymetli seyircilerim, görüyor musunuz? Şöyle akışkan, kıvamlı, güzel bir supangile tatlısı oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ama inanıyor ve güveniyorum. Sizler daha güzelini yapacaksınız. Bu güzelliği sizler hak ediyorsunuz.
tüm detaylarıyla inşallah sizlerle paylaşmaya çalıştım kıymetli seyircilerim. Efendim kanalıma abone olup dostlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tarifler araştırıyorum sizler için. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlık kalın.